udade umfundisi uMqophe noma umfundisi uMqophe phakathi kwethu egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndibulisa tata, ndibulisa mama, ndibulisa bhuti osisi ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu leSunday School egama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndisindisiwe ke isono zami zixolelwe zonke. Ndiyambulela uYesu wafika empilweni yami enyanisweni wandikhulula emthethweni wesono, wandikhulula emandleni esono. Ndiyabulela kakhulu uYesu ofike watyhileka ebomini bam. Ndibulela ukusindiswa entweni zonke. Ayikho into endimandelwa njengendaba yokusindiswa. Indaba leyo enkulu ebomini bam. Zikhona izinto uYesu andenzele zona futhi andizidileli. Lento ndiqala ndibala nje indaba yokusindiswa ebomini bam. Malibonke igama lenkosi, malibonke igama lenkosi, ngoba ndinento apha kum ngaphakathi endinayo endithi andifuni ukufana nabantu abathola beme kwizibingelelo zabo, izibingelelo zakwezinyanya, izibingelelo zaboprofethi bobuxoki. Abo bantu inye into abayiphakamisayo, baphakamisa izindlu, imoto, zonke izinto zalapha. Kodwa ndibulela lento mna ndiyibulela nje insindiso nje kuphela. So ngeke ndazomapha ndabulela into efana nabo bantu. Ndizoveza bekhona into ebalulekileyo ngaphezu kwezinto zonke, ngoba enyanisweni izindlu ziyadilika ziphele, imoto ziyaguga ziphele, kodwa kunento engapheliyo uYesu ngaphakathi uhlale khona njalo. Malibonke igama lenkosi. Ndixolisele nje phaa ekuseni khange sikwazi uba khona egameni lenkosi Yesu Kristu ngenxa ubhizi. Kuye kwatholakala into yatholakala khona iyafuna ukuba sikhawulezise sikwazi uba siyinexe. Siyayixolisela kakhulu loo nto uba kasikwazi uba khona ekuseni, kodwa sizoba khona ngoku egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bobani abathi sinixolele ngegama lenkosi? Umuntu ongenaxolo kangena ezulwini, ongenaxolo kangena ezulwini tu. Ezulu umuntu ongenaxolo kaliboni. Ngcono zicenge usixolele basixolisile. Yafuwethu ukwazi ukuthi eyanto nokwana into lesipayisana sithotyamtyam nazo apha kuwe mfowethu. Ndiyayithanda into enayityamtyam nje liyanto nje. Faka izipayisi zakho mfowethu nje zonke nje uvele uzidubele izipayisi zakho. Egameni lenkosi Yesu ngicela sini kwincwadi kaMateyu chapter incwadi kaMateyu chapter 3 verse 13. Yeah. Incwadi kaMateyu chapter 3 verse 13. Yeah, mfowethu ufake nje zonke izipayisi zakho ozithembileyo nje uzifake zonke oziqondayo. Yeah, siyakwazi ukwenza bekhona ukubaba nokuthile. Yeah, ndicela siye nakwincwadi kaLuka chapter 3 verse 16. Faka umnwe nje phaa kaLuka chapter 3, incwadi kaLuka chapter 3 verse 16. Nkosi yami umese noma khangabulisa okokusila, ubulisa umesa wakho. Othi mesa mncede ngento enye, ungabikho serious ecabanga. Othi mesa udownloadwe na mesa. Otheni wa serious kangaka. Hallelujah. Hallelujah. Nkosi yami. Cela nifundele ngama. Ukubhaptizwa kukaYesu. Verse 14. uYohane ke
wayengavumi esithi indim nje ofanele ukubhaptizwa nguwe na oza kum. Uqala phaa verse 13 ma. Verse 13. Wafika eJordani uYesu evela eGalili eza kubhaptizwa nguYohane. uYohane ke wayengavumi esithi indim nje ofanele ukubhaptizwa nguwe na oza kum. Verse 15. Waphendula uYesu wathi kuye, uvuma okwangoku kuba kusafanele thina ukwenze njalo ukuze senze konke okufunwayo nguThixo. Wavuma ke uYohane. Verse 16. Ebhaptizwa uYesu waphuma kwangoko emanzini, lwasuka izulu lwavuleka, wabona umoya kaThixo enjengehobe esiza kuye. Verse 17. Kwavakala izwi livela ezulwini lisithi, lo ngunyana wam endimthandayo, ndikholisiwe nguye. Liyaphila izwi lakho, linamandla okudala into ibingekho ibekho, lisiqondisa indlela, liyawubuyisa umphefumlo. Thetha ngalo Nkosi bengathi uyaqala, wathetha ngalo ezimpilweni zethu, watshintsha ubomi bethu. Nkulunkulu wethu othandekayo, Mntwana wakho Nkosi emile phambi kwethu, ngoba ngendlela eyahlukileyo egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Malibonge igama leNkosi. Jesus. Amen enkonzweni. Amen. Haleluya enkonzweni. Jesus. Apha sitholakala sifunda khona sithola uYesu. Apha uYesu uza nentwenye. Jesus. Uza ngoba efuna ukuzobhaptizwa nguYohane. Jesus. uYohane uthi azibhekayo yena wabheka wazigelela. Oh Jesus. Ngenxa ebona inkosi yamakhosi ifuna imbhaptize. Oh Jesus. Malibonge igama leNkosi. Jesus. Kuthe uYohane ke esenza kanjalo esazigelela. Yeah. Ngenxa yena uKristu wefuna indaba yokubhaptiza ifezekiseke. Jesus. Ngoba ukuba indaba yokubhaptizwa zange ifezekiseke, Hallelujah. uYesu zangayenze emhlabeni. Jesus. Ngethetha indaba yokubhaptizwa yikho Glory to God. ukuze indaba yokubhaptiza ibe khona. Amen. Iqala yavezwa inkosi yamakhosi. Amen. Yathi inkosi yami uyiveza indaba yokubhaptiza. Amen. Waqala madoda kwakhona indaba yokubhaptiza. Amen. Ngoba thina siyahamba endleleni Jesus. eyahitshwayo nguKristu. Amen. Sizanyathela ezinyathelweni Oh Jesus. uYesu ahambe kuzo. Thank you, Jesus. Kuthenge kusenjalo Oh. watholakala uYohane evuma Jesus. ethobela ukutsho kwakhe. Hallelujah. Kuthe samthobela kanjalo Jesus. wavuma uYohane Oh Jesus. wayifaka inkosi yamakhosi Oh emanzini. Jesus. Kuthenge ayibanisikelenayo ndiyabuya Yeah. esamfaka uYesu. Jesus. Uthe semfakile Jesus. wathi uYesu bavuka Oh Jesus. izulu lavuleka. Oh Jesus. Kuthatha
soul. Wehlela phezu kwakho. Ngamanye amagama ubuthathu bukaThixo batholakala bufukama phezu kwakho. Wathi noma madoda imizi yakho uzoyenza uYesu. Uyenza madoda ethwele ubuthixo bukaThixo. Uhambe emhlabeni ethwele ubuthixo bukaThixo. Uyabona into azokunceda madoda emfundisweni. Ithi noma uyafakwa emanzini kodwa azofokasa kumfundisa. Fokasa kumwayigweyi yakho umfundisa. Ukunqalala loyaso wakunqalala bakukhona into ekuthiwa kumwayigwana. Siyana kuyana lona uyasithathela uyafikela umoya mwayigwana usafuna phakathi kwabantu basithi basindisiwe. Usafuna phakathi kwabantu bethatha unothanda behlala kwabahlala khona besenza yonke imikhuba abehlalayo kumoya igwana. Isono asisathethake unyana wami wenza endikholisiweyo. Izulu madoda kavuleka. Uyabona uma uyongena emanzini izulu madoda liyavuleka ngoba madoda suke kuvuka umkhosi okaKristu. Malibona igama lenkosi ifunele ngapha kuLuka sosizwe ngapha kuLuka chapter 3 verse Holy Spirit verse 16. Jesus. Yes, verse 16. Verse 16. Uyohane ke waphendula esithi umna akunene ndibhaptiza ngamanzi kodwa uyaza namandla kunawe. Yohane mna ndiyabona ndibhaptiza ngamanzi. Jesus. uYohane utshona amazwi. Jesus. Abantu babone uYohane ebhaptiza uKristu. Bakhala abantu bafokasa kuYohane ngoba inkinga yabantu abangahlelwanga ngabantu. Wathi ukushumayela washumayela kakhulu watholakala evuswa uThixo. Abantu basuke bacinga uThixo bacinga zonke izinto ziphuma kubo. uYohane uyabadlulisa uthi lalalani mna ndibhaptiza ngamanzi kodwa ukhona ozayo. Ngamanye amagama uYohane unesimo sobubi ukhona osefekwa uYohane. uYohane uzothi nakamanzi uYesu uzothi nakamanzi shakalabasatha nanzoyo igwana
bami ndinganikhonzisa ndibe phambi kwenu ayingobantu bam nina abanye abantu aboyohana uzozivuthulula ukuba ningabisahlala ningabambeleli kumntu uyohana nam ndinguyohane ndixhomekeke abangasemva amagunya abandiyabhaptiza ndiwanikezwe abangasemva sisabe abazala nolane abashumane bakale webhanki nomgibalalisi wakholwethu umfundisi osikhala umfundisi uyamkhalama usatanabasa olababakasata olababakasata okona omoyoitwa aseshiyanasata seshiyanamo ngasemva ilindile madoda inkosi yamakhosi ukuba bafake Yohana izozibonakalisa bafake Yohana ukuze bakwazi babe nesibindi bakafika umoya ingcwele ukuze bakwazi uhayi bakazi bakufika umoya ingcwele umoya ingcwele befikile akudingakala ukuncitshiswa ngumfundisi uyazinxibela umfundisi engekho akudingakala ukhuzwe kuthiwa umzalo nakaphili kanje esikalado nje hayi eyathatha ehamba nathi ehlala nathi eyahlatshululwa umoyayintwana uyakhona siyafunwa esono umoyayintwana khona sethi singekho kabe singona usenza isono kodwa ngaphakathi akubambeke ikhathi atabofu umoyayintwana akahloniphi fundo yakho ubabonile madoda ukuba bayangqumshela kunento abanayo ezinhliziyweni sebecinga uyohane uthixo wabo ndisotha ikhona yodwa indoda endikezigunya phezu komhlaba esinguyama kuyo leyodwa igama esilinikezweni Yes,
amadoda basazothixo bafika amadoda basibisa phambi kwabantu sezadohlulane Nkosi yami ikhona inkosi yamakhosi ilindele kuYohane xa uYohane badlulisa wathembalala madoda uYohane wabedlulisa ngahlala phansi ethi ufuna ukuthetha intweni uyabona uba wayenza imistake wakhonza ubagcwaliswanga ngamandla wengcwele indaba yensindiso izokwehlula uba into yenza insindiso madoda ibe lula uba ingcwele ongaphakathi kuyo into asihlalisayo entindisweni asihlaliswa ngabefundisi asigadwana babo kodwa ujakuthi ngaphakathi ekuqalelayo madoda ukuba umuntu angaphili kanje ekuqalelayo madoda ngaphakathi ndiyakwazi ukukhonza uThixo kusakhona le nto ngaphakathi kukhona into athathayo evumelana nawe namali yakho omayidwala ananadaba nemfundo yakho ukuba wenzika kuhle othi hayi obabana bashumayala bagcwalisiwe obabana bashabalala ayebakuhlakanipha kwabo bagcwalisiwe obabana baprofetha ayikomadlabo bagcwalisiwe Nasiwa na Bwana nasiwa na mwenyewe oh mwenyewe ndala sebenza wapi alipo abingi sabato talimbe ichima tota mtu omthathe besasiwa mtu alikriye sauta ubhujiwe ekhaya mtu assistant sekhaya oh yena akavela ekhaya la mwenyewe lefileyo ufakale bonke ekhali nyembezi ehlabeke hlaba phansi evume izono zakhe yena bekafunda uzivuma wathi uthwagibeleyo liyamvumisa indoda ibisaziwa ukuba amadoda yoyiswa yona kwamanye amadoda phandle ayifika ngaphakathi yahlala ngamandla wengcwele eyathoba eyazekethwa abantu abaselayo abantu abadakwa
uthola omnye efunde kakhulu, omnye engafundanga. Bavela abantu bayama, bagudla. Into edala uba bagudlane yinto ekubo ngaphakathi. Ayikho laa nto ethi ndifundile. Ugqitywe butywala budlileyo, nalona ugqitywe butywala budlileyo. So nowehlelwe ngabantu ngabayicwele, alukho ucalucalulo. Asimazi ofundileyo nongafundanga. Ngenxa kugcwele into eyi-one ngaphakathi. Ngulo ongafundanga uthi ndiyambulela uYesu, ondikhululileyo. Ofundileyo uthi ndiyambulela uYesu, ondikhululileyo. Sizomemezela ntuthweni njengoba usiya emanzini. Ndithi amanzini awazi Nkosi, kodwa unento endiyayiqhelayo. Ndibhaptize ngamantsaka moyintwele. Nkosi Yesu, ndigcwalise Nkosi. Ube nolangazelelo njengoba ndisiya emanzini. Ndincede Yesu, izono zam mandizivume. Izono ziyavuma. Awukwazi ukuya emanzini izono ungazivumanga, ngoba uzothi uphume emanzini nesono siyaphuma esingasichaza. Xa uthethayo uhlambuluka, awuhlazi wena, uhlazi uSathane, imisebenzi kaSathane. Wena kakuhle kakuhle wena urayithi, kodwa yinto ibikade wenzise ngekho rayithi, kodwa umuchaza uyakhululeka. Futhi awuphathi mshumayelo phambi kwakho, uzikhatha wena. Awutholakala ungahlambuluki, izono ziyavunywa. Asikho isono esinzima kuKristu, singabonakala sinzima emehlweni ethu, kodwa kuKristu asikho isono esinzima. Maliwe igama leNkosi, asikho isono esinzima. Zonke izono uKristu zilula. Maliwe igama leNkosi. Ngicela ugqibezele ma ndizothandaza. uYohane ke waphendula esithi, umna akunene ndibhaptiza ngamanzi, kodwa uyaza onamandla kunami, andikufanelanga ukukhulula nemitsha le yezihlangu zakhe. Yena uyakunibhaptiza ngoMoya oyiNgcwele. Ukhulula la mazwi. Jesus. Maliwe igama leNkosi. Ufaka nesitsho la mazwi esithi yena ukhona ozonibhaptiza ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Ngamanye amagama uYohane uzama ukuqondanisa lento ukuba mna ndinikezwanga indaba yokuba mna ndiniphumo oyingcwele, kodwa ukhona wanikazi wayo ubanikaza uyayadwa. Cela sifanamele. Cela sifanamele. Thank you, Jesus. Cela sifanamele. Jesus. Ukhona. Yes, Lord. Ukhona moyingcwele phakathi kwethu. Sizothandaza, wathandazela abantu abathi ndiye emanzini. Ndiyafuna noba ndisiya emanzini ukugcwaliswa ngamandla kaMoyingcwele. Funa ukuthandazela bonke abantu baye emanzini, bathi ndiyahamba ndiye emanzini. Ewe amanzi ndiyawazi, kodwa ndiyamcela uMoyingcwele azibonakalise. Vala amehlo wakho. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Sana siphakame sibeke inyawo zethu ngegama leNkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Funa ukuthandazela uhlobo labantu eluthi ndiyahamba ngemanzini. Jesus.
Thandaza uhlobo labantu elithi ngiyobhaptizwa. Ndiyamanzini. Ndamcela umoya ingcwele andibhaptize. Ndisindisiwe. Ndiyamanzini. Ndisindisiwe. Ndifuna ukuya emanzini. Ndifuna nami uyokugqibelelisa ukuba ngigqibelise inkonzo etholakalayo, inkonzo eyenziwa nguYesu. Ndifuna wenzele favor uvule inhliziyo yakho. Ndifuna wenzele favor uvule inhliziyo yakho. Oh, Yesu Jesu. Holy Spirit. Holy Spirit. Cela uvule inhliziyo yakho. Uvala amehlo akho. Cela uvala amehlo akho. Uphakamise isandla sakho. Uvule inhliziyo yakho. Ungalenza iphutha lokuhlala ungabambile wethu. Lokuhlala ungakhaleli wethu. Ubukhona ngasemvuthi ndiyafuna ungena emanzini. Futhi uma kunento etholakala isembuleka apha kuwe ngokume apha, ungaphumi ungayithethanga. Into ekhilekalayo bafuneka ngithethile, kunento evelayo uba nansi lento ayidingakali kumtsho uba ndikholwa ndisindisiwe. Ithethe. Cela uvala amehlo. Holy Spirit. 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 Cela dada zingaphambili. Cela dada zingaphambili. Olunye uhlobo endifuna ukuthandaza nalo likhona apha ngasemva. uYesu andikamamkeli. Ndiyarhalela uYesu umamkela, andikamamkeli uYesu angene ngaphakathi enhliziyweni yam. Ngoba uYesu apha uthetha nabantu azana nabo. Apho khona apha ngasemva uthi uYesu andikamamkeli, ndiyafuna ukumamkela. Ndicela uphakamise isandla sakho. Wena uthi uYesu andikamamkeli, ndicela uphakamise isandla sakho. Cela siqale sehlise izandla nzela ndikwazi ukubona ubukhona. Yes, wena uthi andisindiswanga, ndifuna ukusindiswa. Ndifuna ukwamkela uYesu. Ndike ndakholwa, ndabethakala entsindisweni yam, ndiyafuna ukusindiswa. Ndicela uphakamise isandla sakho ubukhona. Sikwazi ukuthandaza kanye nawe. Yes, cela tata sizoba siyazi basibabeka izandla, ndicela uthandaze kanye nawe. Baba wethu namandla, uNkulunkulu omuhle, entambama, Baba uNkulunkulu wedwa, siyabonga sonke nanini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Naba abantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele selesile phambi kwezulu, ngegama likaJesu siyathandaza. Moyingcwele ibamba uNkulunkulu Thixo namandla, ngoba wena uthembakele, akekho njenganawe. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu ophilayo, izwi lakho likuwe linamandla okwenza. Ngegama lenkosi sikunikeza udumo, ngegama lenkosi yakuJesu Kristu waseNazaretha.